Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Komisi Nasional Hak Asasi Manusia mulai awal Juli 2022 akan melakukan mediasi terkait revitalisasi Pasar Batuah nang berada di Jalan Veteran, Banjarmasin Timur, bersama pemerintah Kota Banjarmasin wan warga Kampung Pasar Batuah. Keputusan tersebut diterima setelah beberapa waktu lalu pemerintah Kota Banjarmasin bertemu dengan Komnas HAM Pusat. Komisi Nasional Hak Asasi Manusia mulai awal Juli 2022 akan melakukan mediasi terkait revitalisasi Pasar Batuah nang berada di Jalan Veteran, Banjarmasin Timur, bersama pemerintah Kota Banjarmasin wan warga Kampung Pasar Batuah. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman wayah ditakuni Prima TV kamarian Jumat, 24 Juni 2022 memadahkan, keputusan tersebut diterima setelah beberapa waktu lalu pemerintah Kota Banjarmasin bertemu dengan Komnas HAM Pusat terkait pembahasan rencana revitalisasi Pasar Batuah Banjarmasin. Pemerintah kota pun menyerahkan surat nang berisikan dokumen penting berkaitan dengan lahan milik pemerintah Kota Banjarmasin di kawasan Pasar Batuah nang wayah ini di atasnya berdiri pemukiman warga, serta berbagai dokumen pendukung lainnya. Tujuannya memperlihatkan wan menyerahkan dokumen tersebut menurut Ihsan Budiman sebagai bahan pertimbangan Komnas HAM dalam menerima informasi secara berimbang. Jika nantinya pembangunan Pasar Batuah terkendala, maka dana nang dikucurkan pemerintah pusat melalui APBN untuk merevitalisasi Pasar Batuah tersebut bisa kada jadi lantaran keterlambatan pembebasan lahan. Kemarin saya di Komnas HAM, kami diterima hari Kamis. Hari Kamis diterima oleh salah satu komisaris, apa, komisioner, komisioner Komnas HAM, Pak Hairamsyah. Adapun yang kami sampaikan pertama dalam pertemuan tersebut adalah surat secara resmi dari pemerintah Kota Banjarmasin. Surat itu berisi mengenai penjelasan berkenaan dengan pembangunan, rencana pembangunan Pasar Batuah yang kami laksanakan. Kemudian di dalam surat itu juga kami menyampaikan penjelasan beberapa alasan-alasan, bahkan juga hal-hal lain yang dilampiri dalam bentuk beberapa dokumen-dokumen pelengkap berkaitan dengan tanah lokasi Pasar Batuah, kemudian beberapa dokumen-dokumen yang sudah kami buat, baik itu berkenaan dengan surat menyurat, alat kelengkapan, kemudian juga keputusan-keputusan lain yang berkaitan dengan pembangunan Pasar Batuah. Ini perlu kami sampaikan ke Komnas HAM sehingga Komnas HAM menerima informasi yang berimbang, yang berimbang berkenaan dengan pembangunan Pasar Batuah. Nah, ini, apa namanya? Itu hal pertama. Hal kedua adalah pada saat pertemuan kami menyampaikan dengan Komnas HAM tentang kejelasan tempat, kejelasan tempat, kemudian waktu pelaksanaan mediasi yang, apa namanya, yang diinginkan Komnas HAM, karena Komnas HAM yang, apa namanya, pada saat di awal itu beliau menyampaikan bahwa pelaksanaan mediasi ini merupakan kewenangan Komnas HAM. Nah, itu kami pahami, kemudian kami hormati, sehingga selanjutnya kami membutuhkan kejelasan waktu. Nah, kejelasan waktu, dan itu disampaikan bahwa dilaksanakan nanti di awal bulan Juli. Di awal bulan Juli, namun tidak disampaikan tanggal berapa, tanggal berapa. Kemudian tempat, pada saat itu kami tanyakan juga tempat di mana, tempat nanti di Banjarmasin. Nah, dua hal itu nanti berkenaan dengan tempatnya di mana, kemudian tanggalnya berapa di awal Juli itu teman-teman Komnas HAM yang menentukan. Ihsan Budiman menyatakan, walaupun nantinya anggaran dari pemerintah pusat untuk merevitalisasi Pasar Batuah kada jadi dikucurkan, pemerintah kota tetap akan melanjutkan rencana revitalisasi tersebut dengan menggunakan APBD Banjarmasin.